Hei Lur, saya mau kasih kamu pertanyaan, tolong dijawab ya. Oke, Apa bisa kamu contohkan varian batuk yang beredar di masyarakat? bisa, siap. Contoh batuknya pejabat. Desainnya praktis. Mantap. Batuknya artis. Oh, rada-rada mendayung-dayung sedikit. Keren. Batuknya bos sawit dan bos tambang. Berbobot dan berwibawa. Tepat. Batuknya ekonomi menengah dan ke bawah, bahkan beli beras aja susah. Penuh dengan penderitaan. Aduh, ini parah.